Stichting ABO ta bay ehecuta tres screening programma's. Y behalve het borstkankeronderzoek, nos ta bay haci darmkankeronderzoek y baarmoederhalskankerzoek. Nos ta spera cu esaki lo echt yuda pa baha e mortalidad, pero no solamente esey, pa baha cu e hendenan ta wordo diagnostica mas trempan. Pasobra ora cu bo wordo diagnostica e ta devastating, pero si bo haci aye trempan, e trato medico ta menos invasivo y menos doloroso y bo tin un kans mas grandi pa tin un bida normal y despues cu e tratamento caba. Dus e ta un programa cu nos ta haciendo den colaboracion cu BVO Hulanda y esey ta yuda nos hopi bon cu, ja, sa con nos tin cu zet het in elkaar. Awe un dia extremadamente hopi importante di con pasobra tur stichtingnan ta eigenlijk tene nan mes bezig cu medicina preventivo a join hunto y nos a lanta un stichting cu yama ABO, cu ta Arubaanse Bevolkingsonderzoek. Bou di esey, bo tambe tin stichting cu ta wak pa cancer di pecho, stichting cu ta wak pa cancer di boca di matriz y tambe stichting cu ta wak pa cancer di tripa. Logicamente, nos sa cu cancer di tripa ta un malesa, si bo catch na tempo, ta un malesa curabel. Dus, door di institui un tipo di screeningsprogramma aki, nos sa cu nos ta haci un diferencia enorme riba e isla aki.